Je Facebook Live-ot ejana karonan olode gelle helle mui je post gocchong, PCJSS-or representative, Santu Larmar representative, Karunalankar Thagucche, jehetu te more bar bar hi honne attack gorer, phone-ot hamarar, se bisone mui ecche live-ot ebatte baddo oyong. Te senotte sunyo obol se Karunalankar ikko judi aro iye, Facebook Live-an judi hono jone judi abaccho no ejette oi, tumi ekkena aro more comment gurine janiyo, jahate mui live-an continue guri parong pura. Te senotte tare mui Facebook-ot sunyo obol, hengla hugur, ranga hengla hugur, hijra, hi honne homo hode siyet. Te senotte se bhante bo bar bar Monogit Jumottun mo bisoi post gorer. Tumi hobor po, gelle bojor mo bisoi ekkan false case oye, jiyot nahi mui prai 14 din prison-ot thebiyong. Te bar bar se post-an didi te iye gore, more attack gore. Te bekkune hobor po, siyen hi karone mo against-ot case file oye, jiyen nahi mui court-ot pojjonto joma dong. Je Holongi umule, ekkena guri Facebook, umule Facebook Live-anot hoyong. Je Holongi enot ama Chakma une compensation 27.5 crore tenga pebar elak. Se crore tenga jigune hedonnoi, sigunor against-ot bekti uno loge mui sat dong, gotige more onek hi honne convince guribar seyon, se bekti uno loge sat no dibatte, te tara loge ham no guribatte, te senuju human right activist Suhas Chakma, Suhas Jangole te tara bekti uno loge sat der, jehetu je scammer une lak se against-ot hi honne te made. Te senotte more onek offer didi, nanan jinis didi, dhomke dhomkai, more hi honne mo family dhomki mari, Bangladesh-ottun phone guri guri more dhomki mari mari tara hi honne more onek ottechar gocchon. Te se loge hi honne more onek pressure didi, onek offer didi more siyottun negelebar siyon, jahate mui support no gorong para se Holongi bektimunore. Te gotige se Holongi bektimun tengaun honna hedondoi? Tumi hobor po Mizoramottun Pagaratos, tara timmo milinei mili sala sundi sumutto mili mula hedon. Se loge umule holung pora Arunachalot Chakma unore relocation guribatte, Assamot nejebatte onek chesta gocchon, illegal census through di 10,000 Chakma nejebatte chesta gocchon. Te gotige se doanot tenga elak. Holongi enot do 27.5 crore tenga mari don. Aro sannye guri judi Arunachalottun Assamot judi 10,000 manuj nejedagu, hi honne, sokkene crore tenga compensation pelakkun, se tengaun aro hedibar baddo, tara sujog pelakkun. Te siyenore se diyen jinis mui bar bar oppose guri royong. Jokkattun dhuri mui hobor piyong. Holongi case-anot to mui hi honne oppose guri royong. Te se no gotige more onek target gocchon, mo against-ot onek case file gocchon, bana se milebo case-an noi. More se porediyo 27-an case file gocchon. Mui Noida tang Delhi NCR-ot sidiyo case gocchon, Arunachalot sidiyo case gocchon. Te senotte e Karunalankar Thagucche, jibere manye hi honne ranga hengla hugur hijra hon, sigune talloi ham goron. Ebong Bangladeshot janyori politics tactic use goron, ama India do se JSS-o manuj representative, te Santu Larma manuj, tara Arunachalot do sanyori bak bak gurinei divide and rule iye guri dondonni. Te senotte tumi jeno mui holung, Holongi eno 27.5 crore tenga hedonnoi, te siun doi te ham gore. Aro ikkunu tara je manuchchune nahi agedi gubidak mo mujungot, Cancer Muni, Midemo, sigune je gubidak, se manuchchune bhante bocchono bile no hon tare. Hi honne Thagucche hobar bocchono mane osubide ban. Sigune milinei mili ikko talloi ham gotton. Te senotte mui mone goronge umule holung para sure sur, duitto duittoi, gundo gundoi lap pabiyon. Te senotte mui aja gorong, se manuchchune sannye guri ikko lap pabi obatte tenga poje, Bharotottun hi honne tenga mari hedibatte tara ikko lap pabi oyon, sen mui mone gorongor. Dui olode jehetu Santu Larmar judi representative, hi honde Ei Karunalankar thagucche eriye holo judi oide oi, manye tare engela hugur hode, hi honde hijra hode, Bangladesh-ottun sanye social media-t gobode, tomar hi soba ekkena lanye? Etto je lal sona, etto je gobodon sittun. Se jebe do mui mone goronge na Santu Larmar manuchunor laj age, na hi honde JSS-or manuchun jikkun nahi representative agon, na Karunalankar laj age. Te jehetu Arunachalo idu tumi dekko bol, 2014-ot jokkene Karunalankar thagucche bile Arunachalot beriyegoi, mui hobor piyonge. Sidu jene je ama Arunachalor youth-unore te misguide guri ura hatiyar dora bajedi. Siyot Chakmayo mocchon, aro se loge ekko Muslim-o mocche. Army une tara macchon. Te Arunachalot jene je senyori ama youth-unore, gabuccheunore jene je iye, hi honne, mislead gorana, hatiyar dora baje dena. Seni ama Bharodotte Chakma unotte, Bharodor Chakma unotte biret kolonko. Te senotte jiyen nahi Karunalankar thagucche je hamani gorer, seni hi honne onek ama Arunachalor Chakma Hajong unotte seni ole hanikarok. Te senotte mui Arunachalor ama Chakma Hajong bab-bei ma-bonunore request gurim. Aro tomaidu iyen ekkan bile guri dongor, judi ei manuchun tumi judi entry dode Arunachalot, se politics ani judi tumi entry gorode oi, ei jabot hono tara Arunachalo idu hono ekkan gom ham guri no don, aro Arunachalo Chakma Hajongotte ekkan movement-otte, ekkan right-otte hono fighting guri no don. Te se manuchun judi tumi Arunachalo idu, ami judi Arunachalo idu enjori jaga didi oi, tara ama manuchunore side gorana bade hono gom no diba. Te mui arekbar ecche live-ot ebatte baddo oyonge, karonan arekbar short gade mui repeat guri dongor. Siyen olode bab-bei ma-bon lok, idu Delhi-t ikko Karunalankar thagucche idu thai, te je bar bar, bar bar more phone-ot hamarai. Gotobaro te more dhomki macche Facebook-ot enei. Police-e aim gurinei dhomki macche. Mo against-ot je ekkan hi honne mitte case file oye, se case-anot lonei loi bar bar Facebook-ot tuli didi te more provoke gore. E jabot mui se Karunalankar thagucchere na dekkong, na sinong, na mui tare lap pabiyong. A te moreyo gome dale lap pabi noi. Ejo ekbaro te ekko sele bhante thagucche holai rong habor pinne. Te se jaganot mui e jabot tare ekkan gorot jeinei phang gotte no deong. Ebong hono jone phang gotte dagode mui tare senjori no deong. Karon onek bhante dekkong mui, nanan jagattun idu Delhi NCR-ot than, jigune nahi Chakma gune onek ami Delhi idu Chakma manuj, Chakma poribar agi, bekkune bek bhante unore phang goron. Kintu e thagucchere hono jone phang no goron. Aro hono jone tare honotten no dege. Kintu tare dege hudu ui social media-t manjore gobode, amare gobode. Te senotte te judi gom bhante odo, gom thagur odo, hitte manuchchune tare no janedak, hitte tare phang no gottak. Te senotte te Arunachalot amar Bangladesh-ottun ecche atte piju, attegun, ama bammagun je icchon Bangladesh-ottun, 1960, 64, 61, 64 sanjori icchon. Se tengagun je holongi tengaun mari hedondoi, se tengaunot hi honde, se manuchchuno ham gorer. Te ikkunu sigun do ham gurinei guri je politics divide and rule play gotton, hi Arunachalot ok, hi Assamot ok, hi Tripurat ok, hi Mizoramot ok, nanan jagat sanjori hi honde politics heladon. Senotte mui judi hi honde Karunalankar PCJSS-or hono jone judi Arunachalot sennori jande oi, mui complain guribatte baddo om Arunachal Bharat sorkaro idu. Karon tumi judi sennori je iyone, ama youth-tunore judi hatiyar dura baji do, ama youth-tunore judi tumi guli mari mare felebatte dode oi, se hisebe siyen mui tolerate, amattun tolerate guri dong noi. Ami siyen hamakkai guribong. Senotte mui bar bar arekbar mui Santu Larma JSS-or leader-unore arekbar mui ei video bo through di hobor didung sang. Tumi judi ei Karunalankar, hi honde, third class manuj habor lonei loi age, rong habor lonei loi age, te judi enne gorede oi, tomar ta loge hi honne ijjot, man, mojjoda, laj, sorom bek sej obo. Te senottei hi honde Santu Larmar hi honde ejodo muiyo tore lang no pang ebong tuiyo more lang no paj ebong ami sin purissone just sunobor hoda. Judiyo ba to manuchchune ei video bo through di degonde oi ba sode oi, tomattun samalo ei hi honne jibere nahi Bangladeshi une hugur hon, hugur ba ranga engla hugur hon, hi honne, hijra hon. Tumi judi ei manuchchore, ei bhante bore, hi honne, ei thaguchere no samolode oi, onek ijjot jebo, aro onek tomar ekkan laj sorom feel gorana dorkar. Senotte, jehetu te more bar bar attack gore, amare bar bar attack gore, senotte mui ecche baddo oi piyong. Te mui Arunachalot judi hono jon judi sennori jande oi, mui hamakkai hi honne complain guribatte baddo om. Te iddurune oi ecche mo Facebook live-an short gurinei hi honne ekka disturb oye. Te abaccho bile noi je, te senotte guti haba haba guri icche. Te jai hok, ja ja ei video bo seyo, jigune jigune ei video bo sor, Bangladesh-ottun sor, India-ttun sor, tumi judi ei video bo sode oi, hi honde ekkena hoborani tumi share guri do, jahate ei hoboran lungi oi para. Iddurune oi mo video bo thum gollung, patturu turu.